Changsatai sakantikon ia angni gitalgipa video-na rimchaksoa, indakemna ripengrang da·alode na·simangna anga gana dongani gimin anga ia gitalgipa video-ko ra·baenga, indakemna ganade kingsa sa·anaro, indakemna soa namnika Christmas-na ra·na, indakemna man·gen, single piece, indakemna part mix ong·a, ia grey colour ong·gen, indakemna iarang donga. Indakemna tangsa iarangkode tangsa aganataigenok. Indakemna na·simang video-ko joljol skip ka·gija niangbo, indakemna da·ode anga kingkapko gane mesokatgen. Indakemna da·ode anga ia grey colour part mix-ko gane mesokatgen. Ia single piece saoba ra·na sika ong·ode man·gen. Indakemna ba·rade dal·aha. Inrasachini chone choneming name kae donanga. Indakemna inrasachini. Ia. Indakemna ripengrang de single piece ane. Saoba namnikenchim ong·ode Christmas-na ta·riken ra·na man·gen, ba·rarang sing·atgiparangde donga, indiba man·ara dongja, iade maiba ong·e dongengaro, darangba buka dongjani gimin ra·na gita man·aigen. Ia ba·ra mande dal·giparangnaba namaigenok. Saoba ra·na sikenchim ong·ode. Ia, ia. Ia. Part mix ong·a aro. Saoba single am·giparang donggenchim ong·ode. Namnikode ta·rake phone ka·atemna aro ia damrangkoba direct call ka·ebo damrangkoba sing·atjona gita man·gen aro ra·na gitaba man·aigen. Ia. Ripengrang, ia grey colour de ong·aha. Indakemna grey ong·oba indi gipok dakanga aro off-white dakanga. Ia dakgipa grey sa. Indakemna iakode donataigenok. Indakemna ripengrang iarangde order ka·giminsaha aro iakode Sombalo watatgenok. Iakode Turachibakni ra·aha. Pay ka·giminsan aro na·simangna iade Lusai Kildingni, indakemna silaro siljakosan na·simang niroaichina inesa angade iakode mesokataia, ia. Silamo silja comment ka·e donangani, aganaraibo. Ia. Name gane mesokatjaoha iarangkode. Indakemna chuni iade ia. Lusaikode indake sakkosa silaromo. Maina dingtang colour-ko on·dapode ia Lusainade. Lusaiara maiba ia colour re·jani gimin iarangde, ja·terangde extra kaode iarangde colour re·gen aro re·bokangakenok uni gimin Kildingtangnikon taria iakode. Ia. Lusaikode indake tariosa sila. Cotton dakani gimin. Indakemna kingsa donga aro. Iakora Shillongchini ra·na man·a, kangkare sa·dika. Ia, iaba full apsanan. Ia Shillongchini ra·na man·enga. Sila, Lusaide namen silaro tapingping dakemna aro mitingrangode gana bilongen ka·singa. Nama. Bang·jaia Lusaiba. Taritaigen, angade simple, simple dakakon tariaigen. Anga an·tangde dokna man·jaenga, mijao kangkare, mija maiba salong achakna mi·oni krip dakemna kangkare nosto ong·a. Dakemna mijao X-ray ka·emna, samrang bijirang su·a, dakemna da·ode on·tisa namkalenga, ia kangkareni greng on·tisa dingdetaron, dakemna saenga bilongen. O, dingdeta ine agana. Napkotang aro grengan, dakemna bilongen sa. Doknan man·jaenga angade, dakemna rest ka·ba ka·kuenga. Mija maiba saloni rest ka·enga, doknan man·jaenga. Belko rake tike donembanasa man·enga aro, dakemna da·ode bijirang sa·dikarangko su·emna on·tisa namkalatlakenga. Samrang bijirang su·emna ringembana, dakemna ade an·tangde doknan man·jaenga. Dakemna ajian angko order ka·engachim, uarangde Christmas-na man·a man·jahama, an·tang dokode. Dakemna ripengrang bebe janaha, da·alni video-de iarangsan ong·aigenok, na·simangni chinggipa sakantikon mitela. Bye bye.